Masih leput ko langik ari ah. Ndak kalua-kalua deh, tamakan puaso deh. Tamakan puaso tuo deh. Abu deh. Saya dia anggota deh noh. Ih, langik ari ko. Ah, Bos Adul ko. Hah, atu nyo ya, duduak situ eh. Payah cari. Wih, rasuk mah. Ndak paso ko doh. Namo dah cari lo. Wah! Paso ah? Paso lah. Kan eh? Yo, paso. Rasuk ah. Iko embun malam ko mah. Rokok mah. Puaso. Rokok paso. Puaso rokok. Puaso rokok. Paso tu doh. Puaso manahan lapar dan aus, bukan manahan rokok. Kata kau. Ti rokok tu nak tahu so doh. Ndak. Nyambuin kalua dari mana orang makan. Siap. Lama, weh. Hah? Lama. Yo, carilah, puaso. Baiklah, stop. Ndak, ndak. Ndak buliah doh kecek power den mah. Ha. Marokok tu batal puaso. Nan puaso ko manahan hawa dan nafsu. Hawa lah balaki mah. Nafsu tingga lai. Itu hawa etek den mah. Iyolah balaki mah. Ndak, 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 kok puaso. Weh, siso lah. Ndak. Rugi apo untuang tingga? Sesok nak ah. Rugi nak baa lah, serius, ndak batal lah. Serius mah. Sesok ndak ado urang tu capek lah. Wah, wah, sah. Segar eh. Mantap, mantap, mantap. Jan hawa je tahan, nafsu galan. Wah. Ado setengah lai. Dio bali dio nyo. Aia kelapa muda nan dingin-dingin kini sero mah. Yes. Ye. Ndak tu dah batal kalau urang ndak tahu dah batal. Dah batal eh. Bali lah. Pansu seh. Kadung ko. Memang bali ko ni lawi ah. Sabalah ujung timur laut, Bang. Murah tu ni. Sakik. Murah yo. Standar. Salah utang. Kawan abang dulu sinan baliak. Iyo, halus tu. Tu nak Kipling. Kipling, ha. Iyo, mah. Mah itu malah lapik-lapik, mah. Paso bajau. Tamakan lah paso dia tu, mah. Tamakan lah paso. Wah, rayu lah. Mulai. Onde dingin lai, sero. Onde. TS. TS. Es karambi. Es karambi, deh. Pokat kocok. Pokat kocok. Es cendol Mas Gendut. Onde lamak. Es Oreo. Lai. Lambuik lah lai. Bali lai. Wah, ko. Woi, puaso ah. Ih, menghayal eh. Menghayal lah, wah. Onde. Mangawak ko. Puaso ah. Lai, den puaso. Lapik-lapik ko. Den puaso. Pokat kocok je. Ndak, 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 den kocok ndak. Den puaso. Es cendol Mas Gendut. Ndak, den puaso, den puaso. Ndak nio den doh. TS, TS lah. Es Oreo padio, Pak. Ndak, ndak nio den doh, den puaso. Tilah, tilah awak lai, den pai lai. Onde, es karambi mudo. Pokat kocok. TS. Es campur Mas Gendut. Deh. Auih den deh. TS. Es krim. Ande, alhamdulillah. Azan juo ari. Tamat juo puaso den kini ko, ande, alhamdulillah. Ah, tapi azan ah kini ko. Deh, azan babuko ko, eh. Ragu yo den baru ko mah. Alhamdulillah. Berkah bulan Ramadan ko. Memang betul samo jo namo den. Ilham, ilham tu petunjuk. Ramadan tu bulan penuh berkah. Berarti petunjuk tu bulan penuh berkah. Alhamdulillah. Buko lai. Alah buko dah. Alah. TS lamak. Wih. Lazan. Di ma tu urang jua tu? Muko. Muko. Muko lai. Lazan dong. Cari den kadai ciek. Muko den lai. Muko lai lah. Nah. Lazan dong. Iyo, kadai lah. Padang ah. Nampak ustaz dong pai sumbayang tu ah. Iyo, Mak. Batal lah, ado tunggu lah. Urang buko urang, nah. Buko urang, Mak. Buko urang, Mak. Yo, buko, ah. Eh, tamat juo puaso den. Lah, pai cari kadai baliak lah. Ah. Ini tu buko, ah. Buko, yo, pai, pai, lai, pai, lai, lah. Alhamdulillah. Allahumma laka sumtu. Allahumma laka sumtu. Ah, ndak hafal den tu. Allahumma laka sumtu. Ti lah main capek leh, ngalawi deh mah. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, lapeh puaso den, tamat puaso den. Ah. Yo lamak manganai nak. Mangalai, nak manganai. Samo lamak. Jadilah buko, eh. Alah, lah nyo lapeh. Ai, lumui, lumui, lumui. Lumui, mah. Tu tando sukses awak marayu. Maso awak se ndak puaso, urang dibaok lo ndak puaso. Baok lo urang nak. Ya. Ah, tu. Iyalah, aman, mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Santai. Baa ko, baa nan puaso ko? Alah, puaso mah. Puaso. Puaso. Satangah ari. Kue rokok ah. Kue. Ang baa? Satangah ari. Puaso. Lai puaso paja ko, baa ko nak puaso ah? Kali bibia, cek, cek. Nak pucek bibia ang ko doh. Pucek ko mah. Nak puaso yo? Ah, samo. Astagfirullah. Puaso lah awak lah gadang lah gaek. Tu kami Ustaz agak. Indak yo puaso dah. Mangko puaso lai. Emang hukum puaso ko a, Ustaz? Hukum puaso. Ah. Hukum puaso ko wajib. Wajib bagi umat muslim, wajib bagi urang bariman. Nah, samo jo solat, kalau dikerjakan awak berpahala, kalau ditinggalkan awak berdosa. Nah, kecek Allah, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam," kata Allah. Nah, dari urang zaman-zaman dahulu tu alah diwajibkan untuk berpuasa. Iko indak tangah ari, jangguik lah panjang, sunguik lah panjang, indak yo puaso tu. Sarawa cabiak-cabiak lo ko ah. Rupa Japang ado mandi. Tarik, tarik, tarik. Ustaz mangecek undangan diagiah nan pambanaran, takah iko lah umat-umat zaman sekarang ko susah diagiah nasihat. Paniang nan jawab takah iko ko, Mak. Bisuak-bisuak puaso takah iko lai ko. Insyaallah, Ustaz. Insyaallah, insyaallah. Yo, serangan siang. Badoso awak mati, kalau mati, mati kualat, tajun bebas ka narako jahanam. Nah, tapi kalau lah puaso, lai tajun bebas ka surga Firdaus. Muka iko mah. Paniang nan jawab mah. Assalamualaikum. Sumbayang dulu. Dangannyo, Boy. Dangannyo. Minum, minum, minum. Kalau rugi ya. Isu-isu doh itu. Itu jam 4. Ah, Ustaz ah. Ustaz. Ayo. Ustaz ah. Berbuka, Ustaz, sama berbuka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa ko baimbau den tadi tu? Alah, babuko, Ustaz, lah azan tadi mah. Ndak puaso ang doh? Lai lah, mun ndak puaso den, gai. Ndak, iko ari jam 4 ari baru ah. Alah azan tadi ari mah, Ustaz. Astagfirullahalazim. Itu azan asar baru mah Dinda. Dia terang ari Dinda, tu azan magrib alun lai doh. Ti alun azan buko ari. Urang babuko tu azan magarib. Ah, ndak azan asar doh Dinda. Dia terang ari Dinda tu. Hah? Batal puaso Dinda kini ko mah. Hah? Sia manyuruah Dinda takah iko tadi ko? Paja baduo tu, Ustaz, ya? Paja preman baduo tau. Ya. Ah, itu preman gilo tu. Inyo lo badangan nak sehat inyo tu doh. Puaso ko wajib, ndak buliah dibatalkan doh. Anak-anak ketek sakadang-kadang iko, ah, puaso tamat sabulan. Iko, puaso satangah ari nyo badan lai gadang. Pangkalangan lai keker. Karajo lai maengkek-engkek batu, maengkek-engkek basi. Bisuak puaso lai yo. Iyo, Ustaz. Iyo, Ustaz. Eh, mamak. Ndak jadi, Ustaz, sumbayang? Eh, ado ka sumbayang tadi, nak? Yo, lah pulang lo urang, ah. Lah pulang lo urang sumbayang? Yo, tu lah pulang urang rami tu, Ustaz, ah. Eh, mati. Ini garaan tu, mah.